Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna dieskuater di october. Mañan nos ta yega casi na mitar di luna dies atrobe. E bo ta mira cu tempo ta cana bay y si nos no haci den nan ta bisa si bo no haci awe lo y no lo warda te mañan pasobra si kisas bo no ta mira ni mañan mes pues haci bo cosnan djawe cu bo tin cu haci na un manera corecto. Den e edishon djawe, nos ta bay papia ku Denicio Bryson ku ta abogado na Sint Maarten, pero alabes konsehero prinsipal di e isla di Stasia riba henter e proseso di struktura estatal. E pakiko ta esaki? Nos tur ta kòrda ku algun tempu pasá señor André Bosman a hasi un kantidat di pregunta na e sekretario di estado Knops basá riba un Documento cu Hulanda, lesa Reino, pasobra mi no sa cu ta Reino mand'é, pero e tempo e ta Hulanda, a manda pa Corte Internacional pa loke ta trata e caso di islanan Chagos cu ta pertenece na e isla mayor cu yama Mauritius. Caminda Inglatera a separa e islanan for otro den e sentido cu el a duna Mauritius su independencia, enton el a keda tene e islanan Chagos y corte a bisa cu no por pa e islanan ei ta hunto y den esey Hulanda a haci algun declaracion por escrito cu ta masha interesante pa loke ta trata derecho di autodeterminacion, articulo shete tres di Nacionnan Uni. Si bo tin autogobernashon kompleto si òf nò. I Knops a kontestá nan. Natural ta un kasi kuater blachi di kontesta. Mi no por bay trata tur awe, pero si mi ke bay trata e esensia di dje i pon'é den perspektiva di loke a pasa na Antias na 54 i loke a pasa atrobe ku Antias, pero e islanan separá, na 2010. Nos tin nos ta bay kuminsá i nos ta spera ku den mei ora nos por tin un bista kla di di parti di un hurista riba derecho estatal. Denicio Bryson, bon tardi, bon bini. Bon tardi, nochi. Si. Mi t'ei. But manera mi a bisa e contestanan ta basta largo, basta amplio, pero mi ta kere pa bon comprension dje e pueblo, mi kier a trata cu bo algun puntonan di esencia cu a saca afo pa loke ta trata e contestanan cu Knops a duna na señor Bosman. Si. Señor Bosman a haci e preguntanan aki, mi ta bagina mi, for di diferente angulo. Un di e angulonan ta e Corte Internacional di Islanan di Mauri, Chagos, pero mi ta No, bagina. no, no, no diferente. Esey tabata e unico angulo cu el a usa. Ta pasobra cu e preguntanan cu el a haci El a ta haci. riba un documento cu Hulanda a entrega na Corte. Korekto. Pero e interesante pa mi ta ku e preguntanan ku e ta ta hasi ta preguntanan ku ta biba serka nos tambe ku nunka un haña kontesta. Bo sa di unda el a saka e? Ora nos a ora ora nos a wak e vragennan na stage nos a hari. Pasobra ku el a saka nan kasi verbalmente di nos pleidooi i do i di nos konklusie van repliek. Kaminda nos a trese tur e kosnan ku Hulanda a bisa, nos a usa nan. komo argumento kontra Hulanda. E preguntanan, algun di nan a bin direktamente fe di nos gedingstukken. Mi no sa kon el a haña nan, pero el a pone man riba e. Mi tin tur e pregunta i kontestanan, si. Si. Ok. Anto, anto nos sa di unda nan a bini tambe, di dor di, nan a bin for di e stukkennan ku Stacia a entrega na korte. Si, si, ma, ma toma nota di esei. Ta p'esei mi ke pa bon komprenshon pa nos purba papia, pa nos purba papia den lenga ku e pueblo ta komprondé i nos no no estriktamente lenga hurídiko. No, no ta spreek no. Ok. Un di e puntonan anto mi ta kue laga bisa un stelling, anto mi ta wak kiko el a bisa di dje, anto e otro bisa kiko nos ta papia di dje, ki bosan ta pensa di dje. Mi ta kuminsá ku e e konsepto di full measure of self government. Totalmente e derecho di un isla ku ta dekolonisá di haña full autogobernashon. Debe pregunta ei Knops ta kontestá ku firmamentu di Statut na 54. e islanan, yama nan Antillas e tempo ei, a alcansa nan full measure of self government, anto e ta referi e ora ei na e preambulo di statuto cu ta bisa cu paisnan Surinam, Antillas y Hulanda a drenta un orden huridico nobo, orden estatal nobo, a base di igualdad nan lo traha cu otro y a base di solidaridad nan lo asisti otro caminda ta necesario. E ponencia ey e ta bisa tambe den un discusion cu otro hende cu ta tur hende ta carga e pensamento di djey. Bosnan pensamento riba esey? Wel, bosan nochi. Te dia 25 di febrüari di e aña aki tabatin un sierto insertidumbre riba esei, e documento cu nos a firma. Pero 25 di febrüari International Court of Justice a duna un advisory opinion. Anto den e opinion el a caba cu e statuut indirectamente. Pasobra kico el a bisa? El a bisa cu un pueblo cu ta bou autoridad di un otro pais no por eherce loke nan ta yama free will, vrije wil. Pasobra cu un hen, un pais of un pueblo cu ta bou autoridad di un otro mester haci loke nan wordo bisa di haci. Anto nan a bisa cu den nos concepto, International Court of Justice, un acuerdo ey ta invalido. Pasobra cu e hendenan no por eherce nan vrije wil. Anto cu esey e statuut a wordo kita fe di mesa pasobra na 54 te awe nos ta bou control total di Hulanda y den un caso asina International Court of Justice ta bisa cu hende cu ta den un situacion asina no por exercise free will y cualkier contract cu nan firma cu un pais madre ta invalido. Ok. Na tene nan, pasobra nan mesora mi ta haña chèns di pone un kos den konteksto. E echo ku el a sosodé basá, na mi un ratu, boluntat liber di akel entonces mandatarionan, representantenan di pueblo, tambe ta un argumento ku Knops ta ta sita. E ta bisa, Ehercimento di autodeterminacion no ta solamente mará na referendum, bo por usa otro procesonan democratico pa alcans'é. Den e caso aki cu nos ta papia specifico di 54, a usa Parlamento di Antillas, Parlamento di Surinam, Parlamento di Hulanda, Hulanda mas den e rol di coopera, anto Prome Minister, Gabinete Jonker y Gabinete Ferrier di Surinam, Gouverneur Ferrier di Surinam. Kiko ta haci cu e, ki ta haci cu e preambulo cu ta bisa e partidonan di boluntad liber? Anto e boluntad liber ey a wordo traduci pasobra ta nan representantenan legal a dicidi y no referendum. Wak, biniendo bek riba loke a pasa den e caso cu International Court of Justice tabata atende. Kico a pasa? Na 65, seis sinku, Mauritius a firma un acuerdo cu Inglatera pa duna Inglatera parti de su teritorio. Ya? E tabata, segun Inglatera, un convenio, un contrato, un un agreement di vrije wil. Pero Corte a bisa na 65 e Ministerraad di Mauritius no tabatin full legislative nor executive authority. Correcto. They were tur poder nan a bisa tabata den man di Inglatera. Anto den un condicion asina ey bo no por papia di vrije wil. Kico a pasa na Antillas na 54? Antillas tabata bou di full 100% control di Hulanda. Anto esey a keda cla ora cu Hulanda a bay yen Naciones Unidas cu e statuut y nan a wak artikel 43, 44, 50, 51. Correcto. Nan a bisa pero e hendenan aki no tin full measure self government. Tur poder a keda den bo man. Ke men e ora ei, ke men e ora ei, e acuerdo, e acuerdo e ora ei ta bira invalido. Pasobra cu e hendenan ta bou di bo control. Ok. Nan no tin nada di bisa, abo ta manda. Asina International Court of Justice ta bisa. Mientras ku abo ta manda e boka di pueblo, maske nan bisa si, e no ta un si. Ok. No, no, mi ta comprende, mi ta comprende. E ta un, e ta un si forsá. Si. Awor, pa, pakiko mi a usa esun di representantenan? Pasobra e ta bira masha interesante ora ku si Hulanda mes ta bisa ku un di e formanan demokratiko pa ehersé outodeterminashon por ta un ekspreshon di bo representantenan di pueblo, dus Eilandsraad, Staten, etcetera. Mi ta puntra mi mes kon e ta rima e ora ei, ora ku na Sint Eustatius na 2005, nan ta bis'é tambe, e pueblo mes den un referèndum a bisa e ke ta keda den Antias. Anto kon por kon bo ta posible ora ei ku e Eilandsraad di Sint Eustatius ta overrule e deseo boluntario ei di pueblo i tòg hinka Statius den e situashon di un laso direkto CQ Openbaar Lichaam di Hulanda? Bo splikashon. Oké, laga nos wak pa pa analisá e problematika ei nochi. Bo tin ku wak e situashon di e diputadonan. Nan tabatin poder kompleto? Nan por a disidí nan mes? No. Nan tabata bou di kòntròl di Hulanda. Fuera dje esei, nan tabata den un posishon asina débil ku nan no por a ehersé free will. Dus, biniendo bèk den un kaso asina ei, International Court of Justice ta bisa ku den un kaso asina ei e akuerdo ku e hendenan a drenta kuné no ta un akuerdo di vrije wil, pasobra ku nan no ta tin niun poder. Tabata tabata manda riba nan. Ja. Abo a bisa nan firma e kos ki, si no fo no. Si. Loke a pasa na Boneiru tambe. Pero na Boneiru Anto den esei, na Boneiru den esei, otro sirkunstansia. Pero esei mi ke mi ke brua nan. Esei ta loke, esei ta loke a pasa na Mauritius na seis sinku. Ora nan a duna Inglatera, firma e akuerdo pa duna Inglatera parti nan teritorio, nan tabata mesun kos ku Antillas Bou na di preshon. 54, anto mesun kos ku Statia na 2005. Nan mira nan ta bisa, nan nan a bisa, we did not have a choice. Ya, oké. Ke men, e punto ei ta un punto bringabel, aanvechtbaar, den korte. Ya, esei ta e kos, e kos bonita ta ku no ta e opinion di e preguntanan ta konta. No, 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 mi sa, mi sa. Stacia a pone e kosnan ei den man di un hues. Oké, ke men, e puntonan ei pa bosnan tambe ta asina esensial den bosan court case. Sí, pasobra nos ta nos ta argumentá ku tur kos ku a wòrdu firma ku Hulanda despues di 54 ta inválido. Oké. Pa keda den mesun trant trant ei, ora ku un pais ora un pais òf eks kolonia haña e status di outo outogobernashon kompleto, outomátikamente artíkulo shete tres ta disparsé. No, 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 no automáticamente, absolutamente no. Mi ta, mi pregunta, laat mi caba mi pregunta. Do, oh, ok, sí, dal bai, dal bai. Sí. Ora que haña e status di tin autogobernacion completo, dos cos ta sosode segun mi. E pais colonisador no tin mester raporta mas. Dos, e ta baha e isla of e colonia of e ex colonia for di e lista di paisnan cu no tin autogobernacion. Artíkulo shete tres a te ku D. Den kaso, por ehèmpel, ku hende a bira independiente òf asosiashon liber òf integrashon, pregunta ta, e artíkulo shete tres e ta stòp di konta? Ya, e ta stòp di konta, pero dikon? Pasobra ku, anto esaki ta e kos vervelend pa Hulanda, pasobra ku den su statement ku nan a entregá na korte, nan a bin ku e argumentu ei, anto nan a bisa, Por ehemplo, anto nan a trece dies pais dilanti como voorbeeld di paisnan cu no articulo 73 no ta no ta aplicable mas. M'a bay m'a baha tur e documentonan, m'a lesa nan, anto en berdad den cada un di nan ta para article 73 no longer applies. Preto riba blanco den e resolucion ta para esey. Article 73 no longer apply. Ya, preto riba blanco United Nations ta ponele den e resolucion. Ok. Den esun di nos, esey no ta come voor. Ok. Anto bo sa pakico? Pasobra cu net dies dia prome cu esey, e mesun United Nations a tuma un amendament di India y un di Araguay, Uruguay, Uruguay, cu ta si. bisa cu. They have not achieved a full measure of self-government. Dus lógikamente despues nan no por a pone e sentensia ei ku nan a pone den por ehèmpel e resolushon di Puerto Rico, e resolushon di Groenland, e resolushon di Alaska i Hawaii. Nan tur tin e e frase ei, Article 73 no longer apply. Pero nan no por a ponele den esun di nos, esei ta 945 X di december diescinco 54 a 55, pasobra ku un par di dia promé ya kaba nan a bisa ku no a kumpli. Ok. E e kontesta di Knops ku artíkulo 73 no longer applied no ta konta pa Antias, konsekuentemente no ta konta tampoko despues di 2010. No, e nos nos No, nos no, ke mi digo, tu mi bai. digo, no, e kontesta ke no ta konta no ta korekto segun bo. No, no, no ta korekto pasobra ku Hulanda ya ta usa dos argumentu, anto un e di argumentunan ta ku nos a drenta den e e Nieuwe e rechtsorde. e koninkrijk Si. di vrije wil Ja. i nummer dos ku nos a wòrdu dekolonisá. Pero obviamente nos no a wòrdu dekolonisá pasobra ku den e dek den 94 945 X resolushon 945 X no ta para ku artíkulo 83 no ta aplikabel mas. Korekto. Al kontrario ta Ta para para ku solamente e insiso ei no ta aplikabel. Anto loke a pasa ta dor di ku no mester a raportá mas United Nations a kita Antillas fe di e lista di non-self-government territories. Pero nan nunca a duna e declaracion cu Article 73 no ta aplicabel mas. Anto esey ta loke Hillebrink ta yama den su tesis un anomalidad. Un cos straño cu un pais cu no ta self-government toch awor ta kita fe di e lista. Ok. Esey awor, pasobra den e Korte di di prome instancia den e kort geding ku bosnan a span, ku bosnan a entamá, si e wes ta konsiderá esei. Si e wes a hasi e eror, den e e eror, pasobra ku e no nos no basá den e manera manera nos a bisa den lei. E prome fase ta gewoon un proefkonijn. No, mi ta Nos ta komprendé, check tur kos. mi ta komprendé. E hues, e ta un materia nobo, Mi ta anto komprendé. hues Pero, E promé e ta, pero, sentencia, pero, e, pero, e, mi ta comprende esei, mi ta comprende esei, cu den e promé instancia el a tuma over, berdad, cu nos tin full self-government, bla, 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 cu Ja, bra. gobierno por haci. Pero tambe den e promé instancia, esei ta den december 2018, e vonnis di International Court of Justice a sali na februari. Sí, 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 sí. Pero te, de, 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 there, there I'm going to. I nan mi ta bai. Ok, bon. Bo ta konsiente tambe, bosnan ta konsiente, ku otro bosnan ta hiba e prosedura internashonal ku ta bisa put uit, agotá tur bo sistemanan hurídiko, bo rechtsingangen den bo pais, promé ku bo pasa frontera. Ta bèrdat? Sí, pero nos no por bai na International Court of No, Justice. mi bisa, ke bosan ta agotá awor aki, bosan a pèrdè den kort geding, bosan ta apelá, bosan tin un kaso bodemprocedura tumando lugá, te ora ku tur e instansianan agotá, bosan por bai Korte Internashonal. Nos no por bai ni e ora ei tampoko. Tampoko? No. Dikon? Masha simpel, pa bo bai Korte Internashonal, Bo tin ku bo mester ta miembro di United Nations. Antias no ta miembro. Koninkrijk ta miembro. Oh. Ok. Mauritius, pa Mauritius, pa bo bai, laga mi splika e procedura. Si, si, splika mi, si. Pa bo bai Korte Internashonal, e ta solamente paisnan miembro por usa e korte ei. Ok. Anto un pais no por bai su so of su mes, e mester haña un mayoria. di miembronan di United Nations ta bisa cu si, nos ta kere cu e cos aki por bay International Court of Justice. Dus bo mester tin un mayoria di miembro cu ta sostene bo caso prome cu bo por hinkele dilanti e corte ey. Ok. Ke bo so, apesar cu bo ta miembro, bo so por bay, bo por bay corte? No, bo tin cu convence e otro miembronan cu bo tin un caso cu mester di atencion di corte. Ok. Anto esei ta loke Mauritius a hasi. Ok. Bo sa kuantu aña lo dura Mauritius? Kasi dies aña pa reuní tur e votonan. Ok, ok. Mauritius a komprendé. Ora se bira bini Boneiru, kiko nos proseso ta bira tur e hopi mas largu, paso Si den No, nos. e no, e, e no ta posibel dor di ku Bonaire no ta miembro, dus bo no tin chèns mes di bai presentá bo kaso. Solamente paisnan miembro por. Kebe nos ta limitá di presentá nos kaso den nos propio sistema hurídiko so. Sí, nos ta limitá na esei. Oké. Pero ami ta kere ku e ta amplio e nos tin ama tres instantie, nos tin eerste aanleg, tweede aanleg i hoge raad. Sí. Dus nos tin bastante protekshon, anto ami ta kere ku nos kaso ta asina kla i asina fásil ku no tin niun manera ku Hulanda por prevalesé. Ok, mi mi ta mi ta mi ta mi ta kana ku bo den bo pensamentu, pero e ora ei si si dado kaso nos kortenan hipotétikamente Mantené mesun posishon ku esun a tuma den promé aanleg, tantu den apelashon komo den kasasi, End, end, einde, einde game? End of the game? No, no, e ora ei nos por bai toka na porta di e kortenan europeo. Ayanan sí nos por yega. Anto korte europeo tambe por korigí? Sí, el a corrigi den den Srebrenica. Den Srebrenica el a corrigi bisa cu artikel 103 ta aplicabel. Sí, mi ta corda. Sí, sí. Des e nos des bo bo tin bo tin ama door di cu e ta un human rights issue bo por apela na Europese Hof voor de Rechten van de Mens. Bo por apela ayanan. Ok. Pero realidad di bida ta cu tanten no bini un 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 expresion dje laga nos dje Corte Internacional e situacion cu nos ta den ta keda igual. Mi no a comprende. Tanten cu no bini un expresion di un di e cortenan, sea ta awor aki den apelacion of mañan den Hoge Raad, of kisas hasta te na Europese Hof, e situacion cu nos ta den of cu a hinca nos aden na e momento aki lo keda igual. Sí, pasobra cu e ora ey nan lo bisa cu Hulanda of nos ta nos ta fout den nos pensamiento. Mi ta comprende, pero e situacion lo keda Tanto igual. situacion lo keda mesun cos. Mesun cos. Nada lo cambia. Ok. Pero e ora ta kico ta e unico cos cu a keda pa bo e boluntad di pueblo kisas cu ta bay net den otro direccion logra si ora. E ora un referendum tampoco no tin sentido? Wel, e unico cos cu ta keda un pueblo cu ta den un situacion asina ey ta opta pa independencia, ante ora bo ta sali completamente for di Reino, anto bo ta bo ta bo ta riba bo mes. Correcto. Kebe via un referendum e ora of of via di bo representantenan grita independencia. Si, bo por bo por den e statuut artikel 58 mi ta kere tin e procedure pa Aruba sali fe di Reino cu ta e parlamento mester pasa un landsverordening ku ta bisa ku nos ke bira independiente, e landsverordening ei mester wordu pasá ku twee derde di stemmen di e miembronan di parlamento. Ora nan pasa e par e e kon ta bisa e landsverordening ei di independensia, dentro di seis luna mester tene un referendum di pueblo si nan ta aprobá e lei ei di parlamento. Ok. Konta igual, Anto. e ta konta igual pa Kòrsou ku Sint Maarten? Mi ta kere ku dor di ku e e prosedura ta stipulá pa Aruba, e lo ta aplikabel pa tur otro pais ku kier sali. E ta aplikabel pa Boneiru, Saba, Statia tambe? Wèl, Pasobra nan ta si, den dor di statuut ku mas. No, si, pero dor di ku nan ta, kon ta bisa, nan ta, kon ta bisa, nan ta ainda ta un pueblo ku por opta pa nan independensia. Sí, pero loke mi Esei. ke ta, loke mi ke bate, en por bai ku un landsverordening, anto JB aprob'é òf desaprob'é di referèndum. No, e e ora ei loke nan lo tin ku hasi ta un porta un referèndum pasobra ku Hulanda mes a bisa den e stuk ku nan a entregá na korte ku un ku e tin vários manera ku un pueblo por ekspresá su deseo pa bira independiente. Korekto. Ke mehor ei e inisiativa mester sali for di e tres islanan aki, òf kada un, loke sea. Sí, eksaktamente. En ta mas ku nan tin un parlamento ku ta pasa un landsverordening despues binse ka nan. Pero e problema ta ku pa nos te ainda nos ta nos òf Statia ta argumentá ku nan ta kai bou di e statut dor di ku e e maniobranan ku Hulanda a hasi di hinka nan den un bestconstructie no ta válido. Ja, ja, bo comprende. Ke men, e ora e stap ta, mester, mester determina ke bestconstructie ta invalido, ta nifica ora nos ta cay bay statuut, en dan Ja. bo comprende. Ok. Bon, e pa mi tabata hopi cla, mi ta bay laga pueblo reacciona si nan ta desea. Anto e ora ei mi ta bini bek serka bo, anto ora nos ta wak kon pueblo reakshoná riba bo bo loke bo a trese bo dilanti awe. Un del último pregunta na bo ta, bosan a entregá bosan di replik, bosan e delastu pleidoi? Tin fecha tin fecha pa sentensia? Nos ta dando riba vonnis dia 22 di òktober. Aki dies Otro siman? Otro siman. Otro siman djarason? Sí. Djamars, perdon, djamars. Djamars, otro siman djamars, e dia 22. Bo sa ke ta ki ora, no? E ta ocho ora, ocho ora y media di mainta. Ok, ora kisas nos ta yama wak kiko, kiko a pasa ku e sentensia. Sí. Pero bo sa ki ta pasa e ora ei nochi. Si nos gana, nan ta apelá, y si Si bo nan gana, ta gana. Awor ki ta bodem procedure eerste aanleg, toch? Eerste aanleg, sí. Ok, nan ta apelá. Sí, mi ta sigur si Hulanda, si nos, si nos pèrdè nos ta apelá. Si Hulanda pèrdè nan ta apelá. Lógiko, mi ta komprendé esei. Pero en todo kaso nos lo tin atrobe un un desaroyo nobo den rechtspraak en todo kaso den e sentensia. Si, sea ku ta e ta duna Hulanda rason òf e ta duna Stacia rason. Mi a splika nan esakitamente un un pelea di di heavyweight e ta dje ta dje sinku rond. Nos ta den e promé rond. Ok, awor e echo ku nan ta nan peso ta mas haltu ku boso ta fair? No, den korte, esei ta e kos bunita di ku den den korte, den korte bo por igualisá e e e kon ta bisa e e peso. Ah bo. Dor di ku tur hende tin e mesun derecho den korte. Ke men Nan den tin kaso pa derecho di chikí ku bo papia. tabata ta heavyweight. Sí. Ah bo, Dus vamos nos ta wak. mesun peso ku nan. Of pa Mesun chikí derecho ku ku pa nan chikí tin ku pa bo ta papia, nan nos tambe ta tin pa papia. lightweight. Sí. Ah bo komprendé. Ok. Anto ami ta kere ku nos ta mihó prepará ku nan. Ok, mi ta, mi ta, ami ta hopi optimista cu si pa huris, huridicamente nos ta Sí. haña un claridad, no solamente pa Stacia, pa henter nos proceso cu foi 54 y sigur den ultimo añanan aki a lanta Loke, cabes, loke kico ta nos conta pa ta. Stacia, Ta hopi discusion Ja. ta kico nos ta. Ta awor Bosman tambe ke sali i unilateral etcetera. Dus e reino como tal nunca a funciona kisas manera e No, deseo. e, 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 lo, e, e reino semper ta wak riba pianan mankaron. Ya, si, mi ta kere esei. Ta spera ku dor di korte lo bini klaridat. Pasobra ora ki tur tur kos ta brua. Esunnan ku konosé derecho di estado. Nos ta trese, nos ta trese klaridat den tur e kos ki. Mi ta apresiá i mi ta spera ku esei lo trese pas i trankilidat tambe den e komunidatnan aki pa nan por traha riba nan desaroyo sosio-ekonómiko. Danki, Bryson. Nos lo bini bèk serka bo djamas. Ok bon, danki. Danki pa bo tempu. Bye. Esei tabata Denicio Bryson kende a duna su parti di banda òf di parti Stacia, osea ta konsehero di nan, pa loke ta trata e aspekto di kontestanan ku señor Knops a duna Bosman. Kiko nos ta? Mi tin ku bisa honestamente, pa mi mes ku ta gusta e materia aki, ku ta gusta koba den e materia aki, e no trese klaridat pa mi tampoko. Ta nifiká ku henter e reino manera nos a kuminsá kuné na 54, Kisas e tempu ei no tin sufisiente hende pa komprondé, pero e reino ei manera el a bisa, el a lanta, biba i kaba i te hende ta sigui riba un pia kompletamente mankaron pasobra tin asina tantu kontradikshonnan den henter e proseso manera el a bai, tin kontradikshonnan den e desishonnan ku a kai, tin kontradikshonnan den e proseduranan ku ta ser hibá. Tin kontradikshonnan den konseptonan ku ta wòrdu usá, pais, no pais, isla, konstruksi, bes, openbaar lichaam. Pues un kantidat di terminologia ku no tin definishon kla pa nan den e sentido ku e no ta klarifiká kiko ta e posishon final ku e komunidatnan ki a haña despues di 54 i ni tampoko kita e posishon kla ku e sosiedatnan aki haña despues di 2010. Pasobra tur dia di nobo bo ta tende kosnan straño, un kaminda ta bisa nos pais, otro ta bisa no bo no ta pais, otro ta bisa bo ta den reino integrá, Knops ta bisa nos ta integrá den reino, ta nifiká ku e proseso a kaba, ora bo bis'é si nos ta integrá den reino kon por ta posibel ku e siudadano Na e parti europeo tin mas derecho ke esun di parti karibense. Ta bisa bo si, pero pasobra bo situashon ta otro ki banda, solo ta sali, solo ta kima, awasero ta kai. Entonces, kon tur es, nos ta keda tur bruá den e sentido ku un bia si e kos ta konta, otro bia no e ta konta. Pues mi ta spera ku tin korte lo por duna klaridat. Ora korte a kaba di duna klaridat ainda nos no ta kla, rumannan, komprondé. Ku ora ku korte bisa mes ku e kos mester ta otro, ainda tin ku bai sinta na mesa negoshá kon ta interpretá e desishon di korte. Pasobra einan tambe lo lanta diskushon ta kiko korte ta ke men, amo a pensa asina aki, abo a pensa asina. Pues mi úniko kos mi por bisa ku nos ta den un wasmashin, kòm e hòmber lo a kant'é, kòm e. Bacario Prudencia, un wasmachine cu e ta bay dilanti, como e ta haci e jaga jaga, e jaga jaga ey, nos no ta keda cla. Pero nos a haña toch un tiki mas conocemento di henter e proceso aki, cada hende moldié, cada hende atende cune na su manera, y un cos cu mi por conseha boso, lesa hopi, lesa, lesa, asina bo discusion por bira sano. Esei nos ta lag'é te nan, nos ta habri nos telefòn. Si tin, e ta habri kaba pa hende ku diskutí. Pero e otro tema ku mi kier a trata awe ta regata ku ma un kos ku a hala mi atenshon, mi riba su mes mi sa maka bes kuné. Pero dos, dos kos den programa di djasabra di Beku ku presensia di e invitado Frank Casimiri, el a el a bisa un par di kos ku. Masha constructivo cu antes bo ta taña tur merdia ta tin conferencia di prensa pa bo sa ki ta bay. Kimen otro lado el a bisa prensa mester ta mas envolvi. Y e di dos cos cu el a bisa no mishi cu e fundeshi di loke bo tin. Anto eynan el a traha hasta un paralelo den educacion. Si bo mama cu bo tata a educa bo di tal forma kisas abo cu ta yong No ta di akuerdo totalmente, pero e fundeshi di edukashon mester keda. So si bo benta e fundeshi afó, kos ta brua. Pasobra kada generashon ta bin hasié na su manera, dus humanidat ta brua kompleto. A lo largo bo no tin norma, bo no tin balor. Ta komprondibel ku bo no ta straf mucha kisas ku fa mas, pero straf si ta keda. Ta komprondibel kisas bo no ta rekompensá un mucha, no bisa ku sèn òf òf e tempu kisas ku un ijskrim. Pero recompensa tin cu keda. Dus e e esencia di educacion mester keda pa asina nos por desaroya, pero sin perde nos norma y balornan. E ta un. Y e di dos cos cu a hala mi atencion ta cu ta tin basta riba Facebook e discusion di con durante dia no a cera e e malecon, a lo menos pa mi, di plaza. Te na kas di gezaghebber manera ta hasié dos bia pa siman awor aki ora e barku di turistanan ta mará na e wafnan. Kontesta ku nos a tende ta no por a ser'é pasobra ta pega e tráfiko, anto e tur tráfiko ku tin ku kore riba Malekon ta bai brua tur e tráfikonan ku ta kore no riba Malekon. Pues mi di mi no ta komprendé esei atòl, es mas. E echo ku na Parke Wilhelmina, i ta den nos programa aki mes, e Hype Events a tresé, ku nan tabata tin e Kids Corner, ke mester nan tur wega di mucha tabata konsentrá. Anto mucha, maske kuantu bista bo tin, un birá di bo mucha di bo kara ta pone ku mucha por krusa kaya sin sin guia. I di dos, a traha e stand tambe, meskos ku ta traha nan ora di ku tin barku turista den, nan ta riba e asera. Ku otro palabra, riba asera peaton no por kana. Dus p'e kana kumpra un kos riba e na e stènt e ta den kaya e tin ku kana. Dus mi atrobe no a bini e informashon delantá, e koe a trese bastante rabia, hopi diskushon, anto te awor aki mi no tin un splikashon ku ta bisa mi ta sano, e ta lógiko. Abo tin? Abo ku ta skucha si ku tin kisas un situashon lógiko. Bo mes por imaginá bo kiko mi ta pensa dje kos ei. Si, tur bo sesonan ta krak. E mesun kos, mi tin e poder di bisa ku no ta sera e kaya ei, anto mi ta demostrá ku mi tin e poder. T'esei ta tur e kos. No ta importá mi ku mucha muri. No ta importá mi kiko otro hende bisa, pero mi tin e poder. Anto kon mi ta keda sin demostrá ku mi tin e poder di abusá? Mi a komprendé. Oké, ke Ta imposibel. E nan no ta lag'é. Mi ta bai buska sa di polis si ta dikon, pasobra e ta bon, e ta satisfasé mi, mi ta kere e ta satisfasé gran mayoria di pueblo no ta satisfecho. Ku e e situashon ei. E ta un un kos ku ta biba riba e isla aki. Mi tin años i años. Ta ta trese. pa ta trese kos aki dilanti. Mester bin un mi mi no sa kiko ta antro antropólogo nan sa yama e ko Sí, e hendenan ei antropólogo ku ta sí studia pa bin komportashon. studia kiko ta e maldat ku tin den e pueblo aki. Oyente bo Pasobra ta lia. tin un maldat mi no sa kiko e ta. Ok, oyente bo ta lia. Nochi Feliciano un feliz siman. Dal bai. Y tambe pueblo Bonoriano. Nochi bo sa un cos so cu mi kier a hala bo antencion pasobra mi a mira e situacion mi no ta gaña bo mi mes a pasa diferente bia anto mi ta puntra dicon e aki por ta harma un tent riba acera. Anto, bon, ami di asina ki ami no por comprende, anto pero un cos si cu mi tin cu bisa, pasobra camina cu cos ta malu mester papia y camina cos ta bon tambe mester papia. Dia di regata nan a cera e caminda ey. Bo no tabata tin mag di pase nan. Na unda? Na e camina cu bo ta bisa bo E ke ta tentnan anochi. tabata. Anochi. Na Scala, Na plaza? Scales Beach. No, segun mi a comprende, di dia ta ta abri, ta anochi ta sera. Te seis. Sí, anochi ta sera. Anochi sí, pero di dia ta sera, e ta abri. E ta abri, ok, Pero bon. di dia tambe tin Pero un actividad. cos sí ta berdad, mi ta duna bo razon, Tambe Feliciano, pasobra en berdad casi por bisa te entra a tuma tur e alcera. Anto un hende no por cana ante consigui e ta bon. Pero asina e ta tambe ora e barco ta den. Ora e barco turista ta den tambe ta riba caya bo ta cana cumpra cos pasobra. Pero e no ta bon pasobra e caya ta caya pa auto core ariba. Si, pero tur parti mundo si bo pone un marshe. Of un evento manera nan ta pone, nan ta sere kaya. Dia nos a bisa dikon ta sere kaya, a bisa nos si, pero mester kuida turista, auto dal turista. Si, si, korekto. Awor e muchanan di nos awor tin ku kuida nan? Si, tambe, mester kuida nan, pero di tur, di tur manera, den dia si mi no ta gaya, mi no a pasa. No, den dia ta, e tabata abrí. Ta esei E ta abrí, pero un kos si, ku e tentnan si Tabata imposibel pon hende cana e riba. Ma te asina ta tur ora e tentnan ta riba acera. Si, pero mi ta keda masha straño con nan ta permiti. Bo por pone tentnan tambe den caya si bo ke, basta bo cera e caya. Si, pero bo mester duna espacio, mester tin camina cu hende por cana, foral Ora cu ta un evento di manera regata. Pa e motibu ei, atrobe ABC, bo tin un evento grandi asina, bo ta cera e caya, dus e caya, e caya ta bira e ora e caminera nan por cana. Corecto, sigur sigur no, esai ta berdad, no ta permiti auto subi e caya. No, di e Boneiru tambe nan ta hacié to. Si, esai si. Di e Rincon nan ta blokia tur caminda den Rincon cu auto por pasa to. Si, corecto. Anto e asunto no di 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 cu e mucha homber di Sint Maarten cu a caba papia cu be no. Anyhow, bon. Scuché, cu ta bisa consumie nan ta bisa bo ta cou un cos prome pasobra ta cos ta hopi profundo el a papia. Si, e ta un cos hopi profundo y bon ami ta ami sa sigur si cu Despues di Guera Mundial ku nan a firma un akuerdo, un akuerdo ku kada isla, ta bèrdat tambe nochi, laga nos ban sinseramente, laga nos papia sinser, un hende mester ta liber, pero e mester respetá lei, esei ta bèrdat. Un kos sí ku mi ta masha mal kontentu sí ku e gobièrnu aki, ku e gobièrnu no por para den su sapatus, ser un hòmber i un muhé. Kòrda bon kiko Nina mes tabata bisa siman pasá, ku e no ta sintiel e bon, e ta sintié ku e ta den su kas. Ya, asina ta. Un ta mi ta bisa e por disidí, ta otro, eto mi ta haña ta un abuso. Un ta gosa, e ta e ta e sirku, e 20.000 almanan aki ta tin ku kai bou di un sistema di katibu, e si nan ta katibu anto nan tin nada di bisa, ante kos ei no por. Ya. Mester nos mester e pueblo aki mester cuisa usa su siti pasobra bo por keda bisa cu mi no ta si esi cu mi no por sirbi ante cos ki a drenta caba den e den e ser humano aki na Bonaire cu nos no ta sirbi. Nochi yu mi ta duna chens na otro hende. Mucha danki. Danki. Mi ta mi ta comprende e emocion e frustracion pero un tin modo di haci ta esey ta e situacion nos ta den y tanten manera Dreiser ta bisa e unico forma cu a keda bo a bis'e na mil y un ocasion e unico forma cu bo por haci ta ta sali for e reino pero si bo no ke sali bo tin cu biba bo tin cu sinta na mesa y yega na acuerdo cu tur hende cu ta den reino Kon nos ta komportá nos den e kas ku yama Reino? Otro manera un por, anto esei mi tin problema hopi bia kuné, ku nos na Boneiru ke ke haña, laga nos bisa e sèn, si bo ke bisa asina ku ta bini di Hulanda, pero bo no ke pa e bisa bo nada aki den. Anto e ta bai, e no ta funshoná asina. E ta ta proba mitad di dje, pero e no ta funshoná asina. Bo no por tin un hende den bo kas ku ta yuda bo ku sèn, Anto bo tin ku bis'é ku e tin nada di bisa bo den un. Ta bai. E ta bai. Mi kere ta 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 loko e mester ta ke ta bisa bo te mi ta manda sèn, anto hasi kuné loke bo ke. Kòrda bo ta sèn ke ta kita for di su pagadó di belasting tambe nan. Pero p'esei mi a splika mil i un okashon, tene bo referèndum, laga e pueblo ke disidí kiko e ke por fin. Si e ke keda den Reino, den Hulanda, ke así sea, nos tur ta sera boka. Esun ku no ta gusta asina bandoná Boneiru, si e bisa e ke bira independiente, esun ku no ta kere den independensia di Boneiru, bandoná Boneiru, laga e Boneiru pa e bonerianonan ku ke, ku si ta kere, nan lo pasa den nan duru, pero ta nan ku nan, ta nan, nos ku nos, ta nos ta pasa den, den, den sufrimentu, nos tin ku sali afó, si, pasobra kòrda e ora ei un tin hende pa yuda bo. T'esei ta e loke a sosodé despues di di dos guera mundial. Skohe Ki bo ke biba den dje? Bo ke biba komo un pais liber? E ora e karga tur konsekuensia di dje. Bo ke biba komo un pais integrá den otro pais? Karga tur konsekuensia di dje. Bo no por biba di un pida si e pida no, di yanchi si, yanchi no. E no ta bai. I poko poko nos ta realisando na Boneiru. I mi ta bis'é, bo ta realisando na Boneiru dor di skohe. Bo por hasié politikamente awor ki brasa Hulanda, mas Boneiru den Hulanda, artíkulo she. E eskoho ku tin riba mesa den e momentonan aki ta ku nos ta parti di estado hulandes komo, natural, komo un entidat públiko. Anto esei su konsekuenshanan ta ku ta Hulanda tin e mando riba e isla. Punto. Bo por bisa otro, bo por bisa wou Hulanda bo no tin mag di tin e mando pasobra bo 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 e ta bai. Anto e ta trese frustrashon? Si. E ta trese doló? Si. E ta trese, manera mi amigu Arthur Sealy ta skibi den su komunikadonan, ku poko poko nan ta hala afó, hala un banda tur loke ta di nos, pone di nan? Si. E pasobra e motibu ta simpel tambe, nan tin mas poder ekonómiko, nan tin mas poder polítiko, Dus ta poko poko nan ta kome loke ta di bo pa pone di nan. Anto e ta un realidat i mas e ta e proseso tarda mas fuerte nan presensia lo bira kinan. I no di nan so. Gezaghebber a bis'é, David a bis'é, gezaghebber a bisa kaba ku na 2030 di kada dies hende shete lo ta imigrante. Ta nifiká ku e boneriano lo ta den minoria. Pasobra e ta lógiko ta, dor ku bo habri e porta, Boneiru no a krese pasobra mas yu a nanse, mas boneriano a nanse. No, e ta krese pasobra tin mas imigrante ta bini Boneiru. Anto, e e e proseso ei bo ta par'é pasobra ta un eskoho atrobe ku polítikonan a hasi bisa tende pa Boneiru por drei e mester tin tantu hende. Pero na e momento ku nan a bisa Pa Boneiru por drei si tantu hendenan no a determiná ku nan ta bisa bel ban traha un un maneho pa buska tur boneriano, no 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 hende grandinan, si hende grandinan a matrikulisá pafó, pero nan desendientenan di sanger boneriano ku ta biba na Aruba, na Kòrsou, na Hulanda, na Hapon, na Singapur, mi sa unda nan ta, no a traha un plan bisa nan tende bin bèk, boso a repatriá bin bèk boso a isla. Nos tin tal kos pa bosnan. Ta duna un ehèmpel. Tin tereno pa bo traha bo kas. Bankonan pará habrí pa duna duna bo hipoteka pa bo traha bo kas. No a duna nadie esei. A bisa, habri porta laga hende bin. Anto ora ora bo habri porta laga hende bin, no ta boneriano so ta bini, ta bin migrante tambe. Oyente bo ta na lia. Nochi, bon tardi, Evo Zaragoza. Evo, kon ta bai? Bon tardi henter e pueblo di Boneiru aki. Bon tardi. Tende, ami no ta bisa despues di e prome referendum ku ta tin na 2015, supuestamente mester a bin un di dos referendum. Si. Esei no tuma luga. No. Pa kuminsá mester bini. E pueblo tin cu lanta obliga pa nan pone e di dos referendum ey, si e ta pa cuminsa. Di dos mi ke bisa, pasobra mi a tende na un otro radio e con Arthur Sealy ta bisa tambe, cu ta e unico, nan ta yama e mala mucha cu ta Clark, ta e so ta lanta para duro riba su sapato, enton ta pesey nan ta yama e hombre scop, nan ta yama e tur soort di cos, pero ta e so ta esun cu ta sali echt na fabor di Boneiru, e otronan aki ta. Lembe, chupa, kologá, trèk aki, trèk ayá, ke men di e kos ei tambe si pueblo no ta mira kon ei ainda no mi ta gana sa ta ku ki sort di wowo nos pueblo ta mira anto. Ja. Esei ta e loke ku ami tin riba mi kurason, ke men di. Ba bisa e promé ta es bin ranta riba bo referèndum. Ken ta di dos? Sí, e di dos ta ku nan no ta mira ku e politikonan ku ta sintá aktualmente aki, pa mi no mester be benta nòmber di nan tur, tur hende sa, nan no ta lanta para pa nan na fabor di pueblo. Nan ta blo bai, nos ta bai bini si kombersashon ta bon, kombersashon ta kiko, nan no ta bin ku nada konkreto, tin ku firma ku tin ku tuma lugá. Nada no ta tuma lugar. Anto e hendenan aki ta keda tuma hende hasi pasobra ta gana bisa loke nan ta tuma hende hasi mi tin na radio aki pero laga mi keda ke respet pasobra ku no por e hendenan aki no por bai awor aki nan ta bai Kòrsou bai sinta nos nos ta tin masha bon kontakto ku Kòrsou un mester a plama Antias fe otro Bo ta komo ne awor ka kabi plam'é fe otro awor ta buska modi bai bai e band t'ei e band t'ei sin tin mester Bay sinta si macaco cu ñu hende paso niun un por yuda cu e band paso e band ey no ta soluciona e problemanan cu nos tin na Boneiru aki. No, definitivamente cu no. Mi ta comprende cu men di e pueblo mi ke adverti, adverti e pueblo di Boneiru stop di haci coy sin berguensa, stop di vota pa cos. En berdad Ebert ami ta kere di curason ora e pueblo papia, kico ke papia mi no sa. Pero e papia ta e a papia, anto bo ta traha segun e pueblo. Awor ke nos ta trahando segun loke politiconan ta pensa. Awel si, Anto mi ta hasi distincion den niun politico, den tur. No, no Esun tur. ta pensa A, esun ta pensa B, esun ta pensa C, anto nan ta actua asina. Pero e. Awel, awor aki pueblo tin cu exigi pa nan pone e referendum, laga pueblo papia di nobo. Laga pueblo papia awor aki pa nan sa ta kico ta bay Correcto, tuma lugar, pueblo trece kico tranquilidad. pueblo ke. Anto kico ke pueblo ke, Ami ta eens ku ne pasobra ami ta na fabor di pueblo. Se pueblo ke, se pueblo ke si pa nan mara kaboyo rond di Boneiru, towe bai ku ne nos ta hasié. Ta di modo hasi. Uniko kon mi por bisa kòrda mi ta gusta pero mi tin ku bai ku ne òf mi tin ku bandoná Boneiru. Si, no, si, Bo komo ne ta asina kos ta. Anyhow, felis tardi. Babo tambe, danki. Mi kere Abel ta a mishi ku e, el a mishi ku ne. Kiko? Kua kiko bo a pensa? Ki bo a lesa? Ora ku mi a lesa ku awor nan ta bai sera un akuerdo di koperashon ku Kòrsou ku ke ey bo tabata den un pais huntu ku Kòrsou bo ta tin tur akuerdo bo ta tin tur posibilidat bo no ta falta nada anto bo a kibr'é anto ora ki bo ta roga Kòrsou pa. Pa sera un akuerdo ku bo, ami mi ta komprendé e lokura. No, e lokura tabata simplemente segun nan Kòrsou no ta, Kòrsou den Antias no ta tin e forsa pa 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 karga Boneiru den su desaroyo. Boneiru lo a keda hopi atras. Esei ta e filosofia su tras. Pero ku bo mester a kibra Antias p'e. Mi no sa, pero e filosofia su tras tabata semper ku Boneiru den Antias lo no haña e posibilidat, e espasio pa e desaroyá. I tin tin punto bálido aiden. Si nos kohe infrastruktura di Boneiru, e keda hopi atras. Si bo kompar'é ku Kòrsou, ku Ruba, mi ta papia di kayanan, Boneiru a keda hopi hopi aña atras. Si bo kohe e aspekto sosial, e situashon físiko den barionan, Boneiru a keda, Kòrsou tambe ta atras. So tambe tin descuida, nan ta descuida, pero Bonaire ke ke men ta tin un punto di balides cu si ta kibra Antillas lo solucione, mi no esey mi ami no tabata kere cu ta kibra. Mi ta haña cu nan mester a para mas fuerte como pais Antillas, nan tur seis hunto, enton loke mi a caba di papia cu Bryson, pone Hulanda cumpli ku henter su obligashonnan di dekolonisashon, ku entre otro tabata e artíkulo shete tres. Anto, nan ta tin un otro forsa ku e mesun Nashonnan Uní. ku a akseptá ku duda e Antias ku a lanta na 54 a krea den e Nashonnan Uní un resolushon firmá pa Hulanda tambe, si nan no ta trata bosnan igual, si nan no ta trata bosnan, duna bosnan e balor igual, porta i kaminda tabata habrí pa bai bèk Nashon Uní bisa tende. Na 54 nos a akseptá e forma akí komo nos a kere ku tabata e mihó forma ku nos por a duna nos yunan den futuro. Nos ta traha 30 aña ku otro, e no ta resultá den e progreso, e no ta resultá den e bienestar, anto nos por prohib'é. Pasobra si bo mira den Reino, si tin mas yu Kòrsou bibá na Hulanda ku tin bibá na Kòrsou, i muy probablemente tin mas boneriano bibá pafó di Boneiru ku tin na Boneiru, ta indiká ku e isla mes no a desaroyá sufisiente prosperidat pa por a garantisá kalidat i bienestar di e bida. Anto e pregunta ta, dor ku nos ta chikitu den Reino, ta nos so mester hasié òf Hulanda, ku ta number kuater den ekonomia di Hulanda di di mundu, ku ta riku, entre otro rikesanan ku el a kohe djaki banda mes, en ta tin un deber moral, si bo ke yam'é, asta hurídiko, pa lanta e nivel i kalidat di bida di nos hendenan despues ku kuatershen aña el a usa e islanan aki pa su ekonomia krese, sea ku el a usa nan direkto, ta kue por ehèmpel kap Pali Brazil etsetera, òf el a us'é indirekto pa usa e islanan aki komo springplan pa su desaroyo di ekonómiko den Sur Amerika, den Amerika del Norte. Pregunta ta, Dikon nos no a mustr'é riba su deberenan, pero a skohe p'e kaminda mas fásil, kibra Antias, anto kada hende buska pa nan mes, manera nan ta bisa na hulandes, kada ken pa su mes i Dios pa nos tur. Ta esei a a a skohe p'e, i mi mi ta mi ta eens ku Evert, e punto ta ku e polítikonan ku ta awor aki, nan sa ku nan a skohe p'esei, loke nan por hasi bèrdat ta purba bringa pa loke nos ta den aki hacié mas mihó posibel, pero de facto nan tur sa cu loke nan a scoge y cu nan ta den aki ta Hulanda tin autoridad pa dicidi. Tur sa, sea cu ta bo ta hacié cu dialogo, sea bo ta hacié cu telefon, sea bo ta hacié bay biaha bay Hulanda bay tuma discuti, final di storia ta Hulanda ta a scoge pa Hulanda dirigi e isla aki. Esei a sosodé. Mi ta spera ku tur hende di un manera trankil realisá i no bira emoshonal. Mi ta komprendé ku ta frustrashon, pero si nos kue kalmu manera esunnan di Stacia ta kue, kana nan kaminda, anto e ta bisa bo tambe ainda ora nos gana tur e kosnan aki, ainda nos mester bin ku e proseso pa negoshá i pone i korigí kos ku a bai robes. Shownan, te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.